9:30 singena ngo10 9:30 ebese chophe pha elinda ukuba makungena inkonzo yena. Niva abazalwane ngithethayo. That's why kubalekile ingcinga yakho. Hallelujah. Into ke endifuna sike siyithethe sigoduke zakunceda nje ngendawo uzofukodwa uzuzifundela. Hallelujah. Uzuzifundela endlini. Ufuna ukukhawuleza nami kodwa uzuzifundela. Hallelujah. Ngiyayithanda ukuthi abashumayeli sebeyichaphazele enye ukuthi sinengxaki esinayo abantu abaninzi bathi aninamfundisi. Hallelujah. Oba sekuxhonywe ipost yena akho kuxhonywe ipost lunikani fundisi oba umonakali kuxhonywa bawunikani. Hallelujah. Amen. Kendathi ngisonta nje apha kwifoni yami ndiqhome uba umayongo ndathi abantu kudala benibuza kuba ngibani bishop yami yoni bishop yami bathi uDewana. Hallelujah. Ndidaya ngabinayo mna. Hallelujah. Hayi man lento yakithini kanti lento yena okukhonza pha. Hallelujah. Enye into yesibini eyingxaki phakathi kwethu ilento yegama. Hallelujah. Hallelujah. Bathi abantu wakuthi usebandleni likaKristu. Hallelujah. Bathi abantu nathi silibandla likaKristu ayikho lento uyithethayo man. Awuthethe enye into ecacileyo. Hallelujah. Malibonga igama lenkosi. Mamelani bazalwane, ndiloko ndinalo mbuzo ndizibuza wona. Nawe noba ungazuphendula ngokodwa ngicela ukuzibuze ngowuhleli phansi. Ukuthi uAbraham wayekhonza kweliphi bandla? uMoses yena yayintoni igama lebandla wayekhonza kulo? Hallelujah. Okay, masiyeke ku Old Testament, masiye kubapostile yayintoni igama lebandla ababekhonza kulo? Hallelujah. Now ngifuna ukukubonisa into namhlanje esisiqinisekiso ngalendlela uyithathileyo sukhangele elinye igama likonele likaYesu. Yabona eli likonele ke uba umonakala lapha sukhangele enye into manje likonele. Cela sifunde incwadi yeziKronike. Cela sifunde incwadi yeziKronike. I think is incwadi yeziKronike zesibini chapter 7. Yayazi ukuthi sinengxaki bazalwane yokuthi okwesibini njengokubana incwadi yeziKronike zesibini chapter 7. Okwesibini bazalwane kongothi xa uyiphumile tu uve izwi uyazi anifuna uphosisa athunyiwe amadoda ngapha futhi uthi le ndoda xa uyimamele ikhaza ubuthixo uyivele ndoda imvile nyani uthixo but kunento engakwazi ukuphela kuyo ikawe ithi semveka kuhle uthixo athi uthixo hamboshumayela uyivuba le ndoda imvile uthixo akathanga uthixo hambokwakha i-House of God ministry akathanga uthixo akathanga uthixo hambokha i-Salvation ministry uthambo shumayela ngoba siyiseka isuka ifika yona shumayela yokho i-Salvation ministry